itu aja dulu. Aduh, sana ambil kedua biji matanya, sabigi jah. Oh, timbangnya Tuhan naik koyo bener juga si hantu ini koyo juga Tuhan ditantangnya. Akhirnya timbang kebaikan Allah lebih banyak kepada kita dari bakti kita kepada Allah. Seberapa besar bakti kita kepada Allah? Dari dalam perut Allah sudah memperhatikan kita, hidup, bahkan makan di situ, keluar dikasih kasih sayang di hati ayah dan ibu oleh Allah. Kayak apapun susah payahnya sang ibu, tetap menyusui sang anak. Hidup si anak menjadi dewasa, terus ini terus itu. Perhatian Allah tidak akan bisa dibalas. Jangankan Allah, kasih ibu sepanjang jalan. Kasih ibu sepanjang jalan. Jangan Allah, ibunya kita kena membalas. Jadi jangan pindah bokoyo aja. Ulun mah tadi Tuhan ibadat jam 2 sampai subuh. Hanya semalaman bangsat ini aja Tuhan pindah bokoyo-koyo. Anak bagak-agak. Jadi syukuri mudahan nang hadir nih. Jadi barakat hadir di majelis, ada buah yang sepertinya kita makan. Buah itu ialah buah rasa. Rasa apa? Rasa syukur. Alahan pada stroberi, alahan pada kan di kebun-kebun kayak di mana-mana tuh, di Jawa tuh, masuk kebun ini stroberi, wah, masuk kebun ini kebun teh, masuk kebun ini kebun binatang. Naik ke atas gunung melihati teh-teh nang tumbuhan tah jar jua bang, belum lagi ulun dibawahi Tuhan ke situ. Jadi kada kawa beraneh ya. Stroberi itu jurang habang-habang, teh stroberi, ada dabang biru stroberi. Nah, makan ada rasa stroberi. Nah, kalau di majelis ilmu itu kebun-kebun surga. Rasa apa? Rasa syukur terus. Wah, ini orang keluar dari majelis syukur terus. Tuhan betapa perhatiannya pian lawan ulun. Ulun kada kau membayangkan, menghitung dan membayangkan betapa pian perhatian. Ya Allah, jahat adab ulun lawan pian. Kegagalan sekali, kenapa pian yang disalahkan? Kenapa pian yang dipermasalahkan? Perhatian pian 500 kali gagal sekalipun belum tertutupi perhatian pian, belum tertutupi kebaikan pian. Kenapa ulun ini bungolnya? Nah, barakat badadangar, barakat majelis ilmu, sekolah di pendidikan agama, memutik buah, dapat rasa. Oh, Tuhan baikan, Tuhan kasih sayang. Siapa nang berdosa pasti dihukum, bujur kada? Siapa aja nang salah pasti dihukum. Itu keadilan, ya kah? Nah, Allah punya hukuman, tapi kena di akhirat. Pokok siapa nang berdusta tatak Tuhan ilatnya di mana? Di akhirat. Kapan? Ya mati dulu. Mbah mati kan hanya ada hukuman. Namun itu hukuman ada dispensasi, ada keringanan. Apa keringanan yang Allah berikan? Siapa menggawi dosa diturunkan bala. Siapa sabar, siapa tabah, diampuni dosa dan kesalahan. Pilih hukuman. Bagi orang berakal pasti menghindar dari hukuman, memilih dispensasi. Hukuman. Justru karena itu kadang-kadang kenapa orang yang tadinya kada pernah hadir di majelis, berkat hadir di majelis harap tuh berjualan tapi payu. Kemarin waktu kada hadir payu terus berjualan, imbas sudah hadir ke majelis kada tapi pemayuan. Sekalinya ini dispensasi yang harus kita terima. Ini hukuman yang dibijaki Allah. Wa ya'fu an katsir, Allah memaafkan sisanya. Untung di sini dihukum, coba jaga di sana kada ketulungan. Di sini Allah hukum. Maka dari karena itu hukuman di sini sebesar apapun hukuman itu isinya kasih sayang. Kenapa? Karena di akhirat benar-benar hukuman.
sebesar apapun, sampai hukuman mati sekalipun, itu adalah kebijakan. Karena siapa yang dihukum di sini oleh hukuman yang diatur oleh agama, dihukum di sini, tidak akan lagi dihukum di negeri akhirat. Logika orang paling tatak tangan menurut hukum Islam kan ditatak, maka di akhiratnya kada dihukum lagi, tangannya tak boleh kasar. Ini dispensasi, ini kebijakan hukum. Logika ya kan, memilih dispensasi. Mun melihat maras saya tangan orang ditatak, mun menonton pasti sedih, kesiannya ditatak, sudah tangannya batisnya pulangnya mucil bercucuntan pulang. Tapi di akhirat tidak ada hukuman. Berarti inilah kasih sayang. Walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Sesungguhnya hukuman di sini, kehidupan akan lebih baik. Jakatnya dihukum di sana kita nih, masya Allah. Oleh karena itu beruntung orang yang dihukum di sini. Hidup penuh derita, masalah kada pernah berakhir. Sabar, sabar, sabar. Ada sabar ya kakak itu juga. Kalau pang kada sabar nih berubah, ada juga ya kakak itu juga. Nah, mudahan nih penganten-penganten, ikam mungkin kada pernah mengalami seperti nang dialami oleh nang Tuhan ini. Kada mungkin. Ini nang sidin Tuhan tuh nah. Iya juga. Orang Tuhan lebih banyak masalah hidup berumah tangga. Ini hari mungkin ikam lagi bahagia. Ini hari mungkin lagi berbunga-bunga. Tapi bunga itu akan layu ditelan waktu. Maka dari karena itu carilah bunga yang kada pernah layu. Bunga apa itu? Bunga plastik. Beranakan ya, munikam pemuyakan pemusangan, muncul sifat asli pemuyakan pemusangan. Anak menangis dihampas. Kenapa? Ya karena di diri tidak ada modal jalani hidup, di diri tidak ada modal jalani masalah. Justru itu. Wa khairuz zadit taqwa. Sebaik-baik bekal ilmu dan makrifat, amal dan ibadah. Kawin kada perlu sugih, kawin kada perlu harus jadi pejabat, kawin harus luas dada, karena perkawinan akan mengarungi lautan samudra. Tanpa ada sebuah kebisaan mengarungi samudra yang luas, kau akan tenggelam di telan gelombang. Kalaupun gelombang tidak menelanmu, letih, lesu yang membuat kamu akan mati lamas di tengah laut. Belum lagi hiu yang sedang kelaparan puasa 3 hari. Belum. Nang melihat ikan bekunyong, hajinya makanan lezat. Ujar hiu, belum paus, belum piranha. Takuni nang Tuhan, belajar dengan nang Tuhan. Jangan pinakoyok jadi penganten. Takuni bah kayak apa pian menghadapi uma anu bini ulun pina ya apa paham juga ulun salawas nang sudah kawin 3 tahun ni ulun bawai pina pengoler anu kayak apa bah cara mengatasinya. Jadi jenah abah sama jalan mamanya maka itu juga selamat sama nasib. Belajar lawan nang Tuhan, jadinya nang Tuhan jangan marah, jangan menyangit ikam kada kawa. Tapi anak muda nih kan jiwanya biasanya emosi, ya Allah, emosi nih nyangitan. Nah, bila bakal lahi pintar jangan bapender ampihan. Bila ikam bakal lahi laki bini kayak apa kata kalahi apa kita besakiannya tuh kayak tujuan. Jangan berpikir ampihan, jangan bapender ini tetap pender sudah nata pender. Ini kada setumat ampihan, setumat ampihan, sumat ampihan. Nang kecil aja tak ketek gatah aja kamu ampihannya sudah aja.
coba bang jangan bener ampihan gitu nah bila bakal itu kesakiannya sudah tahu nah andi apa lagi aku nih lah supaya ya kalau hidup nih tenang, bersyukur bikin tenang, bersyukur bikin damai, bersyukur bikin bahagia. Bila laki ini mau ungut bini nama hibur apa pian mau ungut awak ulun ini diulah apa pian tahu seronganan batang tubuh ulun adalah kenikmatan lanteh hijau bebiniannya nih lanteh nah jadi jenang laki masya Allah ini tertawa laki jadinya pian kan perlu ulun julung gunung dua buting sebuting gunung kan mampu menaklukkan pian jadi jernang laki jangan koyo sayangnya kalau rudal ko begara lalu rami betetawaan di rumah begegayaan betetawaan laki bini ini kada duit kada rangot getok jadi laki guring aja mana dapat duit kada ada orang mau guring dapat duit paling banyak dapat liur basi ulun mun laki itu pengguring kinano ya bangun bapak aja nang laki cari gawian tuh hok sudah kun cari gawian melamar sana melamar sini coba ya ulun doa menyertai pian nyaman laki mendengar laki mana nang kada hendak begawi dada cuma peluang begawi masih tertutup ijazah SD syarat SMP SMA ijazah SD melamar japian jadi tukang rumput kah kada apa-apa abahnya ulun akan melihat perjuangan pian ulun kada melihat duit nang pian bawa ma bini nang kini jadi jenang laki makasih bidadari kue selalu manis dipandir Rasulullah tuh jadi pina semangat kan sababnya Siti Khadijah jangan takutan ulun tetap ada di samping pian karena apa biar orang kafir semua memusuhi pian ulun ada di samping pian ada kegampangan jangan takutan pian ya nang Rasulullah berucap di saat semua orang jahiliyah Mekah itu menghina aku Siti Khadijah yang menghibur aku di saat semua memikirkan membunuh aku Siti Khadijah yang menggembirakan aku bagaimana aku bisa melupakan kekasih hatiku kata Rasulullah ini ya Allah muha tuh sudah ada bungas laki pulang di mamai artis kada pejabat kada sugih kada muha kada bungas laki di mamai dang dulu nah nang laki juga bujur-bujur becari biar gawian tuh yang penting halal biar banyak ujungannya kada apa-apa yang penting halal wa ma yuqarribu ilal jannah wa yubaidu anin nar orang nang menuntut ilmu di kebun-kebun surga itu akan menggawi rajin hendak masuk surga karena terpancing oleh contoh jadi penasaran nyaman bener inilah nyaman ini nyaman ini nang kada terpisah ya pegerang hendak terima di akhirat kurang nah apa amalannya supaya karena mendapatkan nyaman dunia kan begawi aku aja setengah hari sehari begawi supaya dapat duit kan nukar nasi goreng nah ini mie goreng itik panggang ya Allah nyaman ngelak karena begawi dulu nah sekarang betakon nah supaya nyaman di akhirat tuh dapat pegerang supaya dapat apa gawiannya nah gawiannya apa amal ibadat ikhlas nah oke itulah unda begawi juga nang udah bagi waktu bercari duit segan nyaman ini supaya unda dapat contoh nah bercari nang gawian pulang supaya di akhirat nyaman apa gawian nang bagus ibadat apa ibadat nang bagus jangan menyakiti orang itu ya sudah berikan kebahagiaan berikan kesenangan buat orang kita sembahyang cagar benyaring-nyaring sembahyang subuh orang guring ini orang guring nih Allahu Akbar kita sembahyang tekipik kurang beje jauh ya kalau santai kasihan orang belum jual lagi subuhnya rajan jangan jual takaninya guring dulu nikmatinya guring dulu jangan diganggu pokoknya jangan ganggu orang
Islam juga mengajari kayak itu, berikan kebahagiaan, kedamaian, kenyamanan lawan orang. Maka dari karena itu, bulikan dari majelis, berikan kenyamanan lawan jalanan di lalu lintas. Kita menikmati, orang pun menikmati juga. Jangan mentang-mentang bulik di majelis, habis jalanan tutup, jadi jerbubuhan pengendara lain nang jalanan umum. Kenapa nih, ada apa? Nah, terganggunya kesian. Siapa tahunya anak behera kah, bulik nak bakamih kah, ikam mahalangi. Karena jadi batur supaya orang nyaman, ikam nyaman. Nah jadi mun urang tabehera di selawar gara-gara ikam kada marah selah ikam. Nah sian, maka ikam melihat ulang tabehera kawal jangan nah. Maka gara-gara seorang barang siapa berniat bangun pagi hendak membahagiakan orang lain, maka orang itu diberi pahala umrah yang sempurna. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-naf'u lil muslimin, memberi manfaat, memberikan kebahagiaan, memberikan bantuan, memberikan pertolongan kepada orang lain. Wal khaufi minallah war raja fihi, jangan wani lawan Allah, mentang-mentang punya kebisaan, keahlian, jangan menentang Tuhan. Oh pasti, jangan bepasti, takutan kalau pilih Tuhan bindah. Nang jago-jago nih tahan timpas, tahan tungkih, kalau pina ya Tuhan luka ya Tuhan. Nah jangan bekoyok, karena ilmu nang ikam tingkut itu ilmu lain Allah Ta'ala. Itu ilmu nang jadi Tuhan tuh lain ilmu. Mun Tuhan ya Tuhan pagat ya Tuhan pagat. Jadi jangan koyok. Nah, lawan pulang nang pina hidup penuh masalah, harapan jauh dari kemungkinan terwujud cita-cita. Ar-raja, jangan putus asa. Jangan putus asa. Udah boleh putus asa. Terus saja minta lawan Tuhan. Mun dilihat tuh nih pengantinnya misalnya lah sudah kawinin nang tuha-tuha 80 umur. Kada sing ngeranakan bini gamati ja. Begamati ja selama kawal lagi. Berharap mudahan bini betianan. Jangan putus asa. Awalnya lagi. Lain nang sudah tegulung ambal. Tegulung dah kada kau bangun lagi nih. Itu sudah la haula wala quwata, tiada daya, tiada upaya. Wa afatin nufus, penyakit nafsu. Nafsu tuh hendak merasa harap lawan bila bahajat harus dikabulakan. Inya rasa harap tukang sampai rahasia nafsu tuh terungkap di mulutnya Fir'aun, ana rabbukumul a'la, ngaku Tuhan. Nafsu nya hendak dituhanakan, nya kada mau duduk di kehambaan, itu nafsu. Inya hendak dituhanakan, hendak kepada alim, kepada harat, kepada koyok, itu nafsu. Dan bila bakal hendak kada mau ditunda, apalagi kada dikabulakan, mahamuk, itu nafsu. Wa hawan nafsi, tahandak nafsu ialah bila anak sugih itu bang, terlambat sedikit aja mau, itu nafsu tuh. Ada akal dimintanya sesuatu lawan Tuhan, bila kada diberi Tuhan inya bersabar dan mengerti, itu akal orang dewasa. Ada nafsu nih kakanakan nang tahu betagih, kada tahu keadaan. Kakanakan ngarannya lading tujinya, pokok sini bila kada ulun hamok jinya. Padahal kuitan menjulungi lading ini berbahaya. Justru sayang kuitan kakanakan kada dijulungi lading, takut tekena terluka tangannya. Cuma si kanak-kanak bila bakahandak harus jadi. Lalu dipadahkannya abah kada sayang, mama kada sayang. Sebenarnya nafsunya yang bicara. Wa nafsu katifli intuh milhu syabba ala hubbir radha. Oleh karena itu nafsu itu jangan sampai kita iihakan terus kehendaknya. Jangan. Munnya hendak nukar sate, duitnya kada ada. Nukar anu apalah sapat duitnya kada ada. Jangan diihakan terus. Kenapa? Ya duitnya dada. Apabila kita berpikir, oh kalau kayak ini hidup nak ada pernah makan sate, itu nafsu yang berpikir. Kalau kayak itu harus bergawi lagi supaya nak kawan makan sate. Akhirnya dibudakinya oleh nafsu. Padahal jalan bersyukur masih ada. Wa
taharatiha, lalu diberasihi nafsu tadi dari mengaku-ngaku harat dan bila baka hendak coba silahkan, tapi baka hendaknya harus mengerti itu bersih. Wa huwa an-nur al-musyar ilaihi annahu nurun yaqdifuhu Allah fi qalbi man yasha. Inilah ilmu yang disebut nur. Dalam kitab-kitab bahari belajar di pondok, al-ilmu nurun, maksudnya ilmu nang bermanfaat, ilmu yang mengenalkan diri menjadi hamba. Tuhan adalah Allah, Allah adalah Tuhan, dan menyukuri terus apa yang ada walau kecil. Itu yang dimaksud al-ilmu nurun. Dilemparkan oleh Allah ke dalam hati orang yang dikehendakinya, duna ilmi lisan, bukan sekadar ilmu hafalan. Ini ilmu rasa. Mun mahafal aja bisa orang pahafalan tapi pemuyakan. Makam dari karena itu kepada kita niki orang guru supan pada bersyukur. Kalau guru kada bersyukur berarti guru tuh ilmu lisan aja mahafal, apalagi ilmu nang diceramahkan dapat di Google. Wal ma'qul wan mangqul, ilmu nang diakal atau nang disalin. Nah, jadi mudah-mudahan kita istilahnya hadir-hadir di majelis, mudahan Allah berikan aplikasi. Aplikasi itu ialah rasa yang kemudian bulik daripada majelis, hati kita mendapat rasa itu. Ini yang disebut rahmat hadir di majelis, ini yang disebut berkat hadir di majelis. Ya, mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita, johir batin seumur hidup, berkat kita hadir di majelis-majelis ilmu, dan mudah-mudahan hajat dan doa kita dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan diberi Allah ilmu dan ma'rifat, iman ditingkatkan, dinaikkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan kita selalu bersyukur atas perhatian Allah, atas kasih sayang Allah. Tidak melihat nikmat yang dikasih, tapi merasakan besar perhatian Allah mendatangkan walau hanya satu biji nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Dan mudah-mudahan ketika ajal datang menjemput, kita memahami arti perpisahan, bahkan memilih bahwa sesungguhnya kita dipisah untuk ditemukan kepada yang lebih baik lagi, yaitu akhirat dan Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga di ketika ajal datang menjemput, mulut ini mudah berkata raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Dan semoga di akhir kalimat yang terucap kala ajal datang menjemput, la ilaha illallah, kita pilih Allah, kita lepas segala-galanya, kita tetap memilih Allah, melepas segala-galanya. Mudahan Allah beri taufik hidayah kepada kita di akhir kalimat, ketika ajal datang menjemput, mulut ini mudah-mudahan terucap kata la ilaha illallah, dengan arti kita memilih Allah, bukan memilih yang lain daripada Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.